بونجور السلام عليكم. دونك غنواصلوا الحديث ديالنا على لي فونكسيون دين فاريابل ريال. دونك شفنا لو دومين دو ديفينيسيون دين فونكسيون. دونك شنو هما لي زيليمون pour lequel f de x existe. Donc une fois عندنا le domaine de définition كنحاولوا هاد le domaine de définition نصغروه نقلصوه ونغيدوي لي دومين دو ديفينيسيون باش بواسطة شنو؟ بواسطة لي سيميتري. مثلا إلا عندنا une symétrie par rapport à l'axe des y مثلا هنايا إلا كانت لا فونكسيون ديالنا هي هادي، حنا غنديرو ليتود غير في هاد لابارتي هادي ديال مثلا ديال لا دغوات، ومادام انه عندنا لا سيميتري بارابور لاكس دي زي يعني اون فوا كنتراسيو في سميتو في لو دومين بوزيتيف كنديرو لا سيميتري بارابور لاكس دي زي وكيكون عندنا داك لو بول اخر. ولا عاود سميتو كاينين لي فونكسيون اللي هما سيميتريك بارابور لوريجين، مثلا لوريجين او. ديك الخطره عاود غنغاديو لو دومين دي ديفينيسيون وغندرسو لا فونكسيون ديالنا غير مثلا في هذا لو دومين هذا ديال دغوات ديال لوريجين، و باغ لا سيميتري غنكملو في سميتو لو غراف ديال لا فونكسيون. دونك هذا هو. دونك لو بيت ديال هاد لا باريتي دو لا فونكسيون اللي غنشوفو هو باش نصغروا لو دومين ديتود ديالنا. يعني عوض ما نديرو ليتود في لو دومين دو ديفينيسيون كامل، غناخدو غير واحد القطعه من لو دومين دو ديفينيسيون. دونك اول حاجه غنشوفوها هي لا فونكسيون بير. شنو هي لا فونكسيون بير؟ المهم لا فونكسيون بير هي لا فونكسيون اللي عندها لو غراف ديالها سيميتريك بارابور à l'axe des y, à l'axe des ordonnées. Donc analytiquement شنو هي la fonction f est paire إلا كان حيت هنا مثلا f de 2 هو est égal à 2 f de moins 2 est égal à 2. إذا f de 2 بحالو بحال f de moins 2. إلا خدينا واحد x f ديال x بحال f de moins x، يعني x والأوبوزي ديالو عندهم لا ميم إيماج. هذه هي لا فونكسيون بير. وباش تكون اون فونكسيون بير اول حاجه خصنا نفيريفيوها نشوفوا بعدا واش إلي ديفيني سور ان انترفال سيميتريك بارابور ا زيرو. هنايا باش دونك شنو خص دونك اون فوا كيلي ديفيني سور ان انترفال سيميتريك دونك او بوين او يعني اون زيرو، خصنا نشوفوا واش كيلكو سوا اكس اي اكس اللي خديناه من في لو دومين دو ديفينيسيون ما اكس حتى هو كاين في لو دومين دو ديفينيسيون. يعني الا كان سيميتريك بارابور او دونك هادو غتكون رياليزي. الا فيها اكس ما اكس غيكون فيها، وغيكون عندنا ليماج ديال اكس بحالو بحال ليماج ديال سميتو اف ديال ما اكس، يعني ليماج ديال اكس بحال ليماج ديال moins x. Et donc هذه هي لا كونديسيون باش تكون اون فونكسيون بير. وإلا كانت هكذايا راه لو غراف ديال هاد لا فونكسيون غيكون سيميتريك بارابور على لاكس دي زي. يعني إلا كان ام هنايا دو كوردوني اكس اي غيكون عندنا ان بريم اللي عنده لي كوردوني موان اكس اي. دونك فوالا بور لا فونكسيون بير qui est le graphe symétrique par rapport à y. غنشوفوا دابا لا فونكسيون امبير. دونك لا فونكسيون امبير اشنا هي اون فونكسيون اللي عندها لو غراف ديالها سيميتريك بارابور ا لوريجين او. هنايا لا سيميتريك بارابور ا لوريجين بحالها بحال لا سيميتري بارابور ا لاكس زي y الى تبعنا ليها لا سيميتري بارابور ا لاكس دي زيكس، ولا لا سيميتري بارابور على لاكس دي زيكس عاد لا سيميتري بارابور على لاكس دي زي بحال بحال. دونك باش تكون اون فونكسيون امبير اشنو خص يكون عندنا نفيريفيو ديما خص تكون لا فونكسيون ديفيني سور ان انترفال سونطري اون او. دونك تكون مثلا دو لا فورم موان ال بلس ال بحال هكذايا.
دونك اون فوا شنو هي لا ديفينيسيون كامله هي هذه اناليتيك. اي اكس في لو دومين دو ديفينيسيون ما اكس تا هو غيكون في لو دومين دو ديفينيسيون. هذه هي الا كان ديفيني في ان انترفال سيميتريك بارابور à l'origine. Donc quel que soit x appartenant de df moins x appartenant de df ou l'image ديال f de moins x هو moins f de moins x. يعني f de x هنايا l'image ديالو f de 1 مثلا f de 1 و f de moins 1 sont opposés. يعني f de 1 est égal à moins f de moins 1 ou la f de moins 1 est égal à moins f de 1. Donc هذه هي donc la fonction impaire. Le graphe كيكون symétrique par rapport à l'origine. ولا كما قلنا كدير لا symétrie par rapport à un axe وكتبع ليها la symétrie par rapport à l'autre axe. Donc voilà pour la fonction impaire. من بعد عندنا سميتو دي فونكسيون كي سون بيريوديك. هذه غير باش نزيدوها هنايا حتى هي داخله باش مثلا الا بغيتي تصغر لو دومين ديتود. شنو هي une fonction périodique? Une fonction périodique هي une fonction qui lorsqu'elle est appliquée à une variable alors il reprend la même valeur si on ajoute à cette variable une certaine quantité de période. يعني مثلا ها هي لا بيريود ديالنا هذا هنايا في تي غير من هنا حتى لهنايا عندنا هذا اللوبو هذا وهذا اللوبو هذا هو هنايا في لا بيريود هي هذه. من بعد هاد لا بورسيون هذه ديال الجراف غير كتعود على اللي من هنايا في كل بيريود في كل يعني هنايا عندنا لا بيريود اللي هي من 4 حتى ل 4. هاد لا بيريود هذه الى غير الجراف كيتعود في كل انترفال دو لونغور هاد لا بيريود هذه كيتعود ا دغوات يا غوش. دونك مثلا اف دو موان 2 يساوي اف دو موان 2 بلس تي بلس هاد لا بيريود اللي عندنا هنايا هي مثلا 6. هاد لا بيريود مثلا الا كانت هنايا 6 دونك موان 2 بلس 6 ça fait donc مثلا 4. alors f de 4 بحالو بحال f de moins 2 هي وهي هذه. دونك une fonction f est périodique إلا لقينا واحد t appartenant à r étoile tel que quel que soit x appartenant à r إلا كان عندنا x في d de f x plus t d'avoir ce qu'on bien sûr f d de f وعندنا f de x plus t est égal à f de x. هذه هي la fonction périodique. بحال مثلا le sinus c'est une fonction périodique كما كتعرفوا c'est une fonction périodique de période de pi. إلا خدينا la fonction هو الجراف ديال la fonction sinus donc la portion من moins p حتى ل p هي هذه. donc ها هو الجراف في moins p حتى ل p. Donc une fois كنتراسيو le graphe في l'intervalle principal اللي هو moins p plus p غير كناخدو هذا وكيبقى يتعود في كل لونغور ديال دو بي ا droite et à gauche وغيكون عندنا لو غراف كامل ديال لا فونكسيون سينوس. دونك هذا هو بالنسبه pour réduire le domaine d'étude. Donc on a les symétries par rapport aux axes, la symétrie par rapport aux points ou on a les périodes. Donc voilà. Et donc une fois voilà la fonction il a donné le domaine de définition donc l'étude d'imparité ou périodicité. Donc il a كملنا les deux points. خصنا نشوفوا donc les limites au bord ولا. Donc شنو هي les limites d'une fonction x tend vers x0 ولا les limites quand x tend vers l'infini. Donc غنشوفوا la définition ديال une limite. Donc soit un intervalle ouvert عندنا هنايا واحد لا فونكسيون f اللي هي définie في un intervalle i وهاد i هذا سميتو il contient i ولكن la fonction f elle est définie sur l'intervalle e l'intervalle e pointé
du point A. يعني le point A peut être exclu. ماشي مشكل بالنسبة la limite. On n'est pas obligé d'avoir f de A défini. Donc, وقتاش كنقولوا la limite de f de x moins x tend vers A est égale à L, يعني f de x كتقرب L مادام x كيقرب ل A. مثلا هنايا فوالا L ديالنا هو هذا. دونك إلا خدينا مثلا L ديالنا هو هذا وبغينا بغينا مثلا كاع لي زيماج يكونوا في ال موان ايبسيلون او ال بلس ايبسيلون افيك ايبسيلون كيلكون. الا خدينا مثلا هذا الانترفال هذا هاد الايبسيلون هذا دونك غنلقاو واحد الانترفال في لونسومبل دو ديبار ديفينيسيون غنلقاو هاد سي موان تو سي بلس تو و اي اكس خديناه هنايا ليماج ديالو كيكون في هاد الانترفال ديال ال موان ايبسيلون ال بلس ايبسيلون. عود الى خدينا مثلا هذا، الى خدينا مثلا ايبسيلون صغيور بزاف، مثلا نقولوا خدينا هنايا عود مثلا خدينا دونك خصو يكون سيمتريك هنايا. مثلا هنايا دونك هاد الانترفال هذا اش خصنا نعاود نشوفو دونك هنا ها هو لي دونك عندنا واحد ايبسيلون بريم هنايا دونك ال موان ايبسيلون بريم ال بلس ايبسيلون بريم خديناه هاد الانترفال. خصنا نلقاو واحد الانترفال كي سونطري اون بوين سي تيل كو اي اكس خديناه سميتو في سي موان تو بريم سي بلس تو بريم خص ليماج ديالو تكون في هاد الانترفال الصغيور. دونك هذا هو يعني هنايا سي لا ميم شوز. الا خدينا ان انترفال دونك واحد لا بوند هنايا ال كناخدو دونك واحد دومي لونغور ا droite دومي لونغور ا gauche دونك الانترفال ال موان ايبسيلون ال بلس ايبسيلون وكنمشيو للغراف هكذايا كيعطينا دونك الا كان كونتينيو كيعطينا كنلقاو واحد الانترفال اللي هو سونطري اون سي اللي شاك اليمون هاد الانترفال هذا ليماج ديالو كيكون داخل ال موان ايبسيلون ال بلس ايبسيلون. يعني هاد اف دو اكس موان ال كتكون هاد لا ديفيرونس اللي لا ديستونس ما بين اف دو اكس و ال كيكون صغير قد ما بغينا اون شواجيسون يعني هاد الانترفال هذا لانترفال سونطري اون ا كونفونابل. يعني اشنو هو هذا؟ اي ايبسيلون خديناه اي ايبسيلون زعما لا لونغور ديال الانترفال اللي هو سونطري اون ال نقدر نلقى واحد دونك ان طو يعني واحد لو دومي لونغور ديال هاد الانترفال هادي اللي هو سونطري au point C ou là au point A, le point sur lequel on calcule la limite. Il est qu'un x appartient à c moins tau, c plus tau. L'image dialogue quand on fait l'intervalle f de x, quand on fait l'intervalle l moins epsilon, l plus epsilon. Donc, quel que soit epsilon, أي epsilon خديناه positif. نقدر نلقاو واحد الطو. هاد الطو هذا سميتو ال ديبون دو ايبسيلون. بالنسبه لكل ايبسيلون غنلقاو واحد الطو اللي غولاتيف ليه هو يعني اي اكس خديناه ديك اي اكس خديناه في داك الانترفال اللي هو سي موان طو سي بلس طو غنلقاو اف دو اكس موان ال انفيريور ا ايبسيلون. دونك هو هذاك سميتو لا ديفينيسيون. Donc, nous choisissons d'abord un intervalle centré en L, sur l'axe des Y. On détermine ensuite un intervalle centré en A sur l'axe des X, de sorte que pour toutes les valeurs de X,
من غير ا ما كيهمناش نقدر لا فالور ديالو ما كتهمناش في لا ليميت. واي اكس خدينا في هذا الانترفال اللي هو سميتو سونطري اون ا ليماج ديالو كتكون في الانترفال اللي هو سونطري اون ال دو دومي لونغور ايبسيلون. دونك هذه هي لا ليم الى عندنا هذا كيلكو سوا ايبسيلون بوزيتيف اللي اكزيست ان تا تيلكو كي سوا اكس ابارتنون ا اي la valeur absolue de x moins a est comprise entre 0 et implique et la valeur absolue de f de x moins est inférieure à epsilon. Ça veut dire que la limite de f de x est égale à L quand x tend vers a. Donc pour les autres définitions, maintenant la limite de f quand x tend vers plus l'infini est égale à plus l'infini. يعني خص f de x tend vers plus l'infini, ça veut dire f de x est supérieur à tout nombre a positif donné à l'avance. أي a خديناه خص f de x يكون كبير عليه. يعني غناخدو أي a بأي تعطى لينا نقدر نلقاو واحد f de x اللي هو كبير عليه بالنسبة للديز x supérieur à un nombre b qui dépend de a. هذا هو donc quand x tend vers plus l'infini. La limite de f de x tend vers plus l'infini يعني f de x supérieur à a avec a positif et quelconque dans R plus étoile. و x tend vers plus l'infini هي هذه كنلقاو un b qui dépend de a tel que x est supérieur à ce b. Donc هذه هي la limite de f quand x tend vers plus l'infini est égal à plus l'infini, ça veut dire que quel que soit a positif, il existe un b positif, tel que quel que soit x appartenant donc à cet intervalle-là. Donc a peut être défini ou non, tel que si x est supérieur à b, alors f de x est supérieur à a. Donc de la même manière, on va voir la limite de f quand x tend vers plus l'infini est égale à moins l'infini. Alors f tend vers moins l'infini, ça veut dire que f de x il est inférieur à tout nombre négatif près à l'avance. Donc on prend un nombre a positif, donc moins a c'est un nombre négatif, donc moins a c'est un nombre négatif près à l'avance, et f de x lui est inférieur sur donc à partir d'un rang. هذا الرang هذا هو ايش؟ هو b الفوق إلا كان x tend vers plus l'infini. donc وهذا b هذا il dépend de a. donc هنايا إلا بغينا نديمونطريو هذه donc كنديرو donc a كناخدو أي a بوزيتيف وكنقلبو على b en fonction de a tel que نكون عندنا هاد f de x donc inférieur à moins a إلا عندنا x supérieur à b. Donc la définition de la limite de f quand x tend vers plus l'infini est égale à moins l'infini. Donc f de x tend vers moins l'infini, ça veut dire f de x est inférieur à tout nombre négatif près à l'avance. Voilà, donc a positif moins est un nombre négatif donc près à l'avance puisque a est quelconque. Alors donc f de x est inférieur à moins a, ça veut dire qu'il tend vers moins l'infini. Et à partir d'un certain rang aussi de moins b à de moins l'infini à moins b. Donc quel que soit x appartenant à x inférieur à b implique f de x est inférieur à moins a. Donc voilà pour la définition de la limite de f quand x tend vers moins l'infini est égale à moins l'infini. Ici la limite quand x tend vers moins l'infini est égale à plus l'infini, donc la limite de f de x est égale à plus l'infini, donc on aura f de x qui est supérieur à tout nombre positif près à l'avance, voilà. Et ceci à partir d'un certain rang dans le voisinage donc de moins l'infini, ça veut dire moins l'infini jusqu'à moins b. Si on prend un x de moins l'infini à moins b, on aura f de x qui est supérieur à a. Donc on a a qui est donné à l'avance et b, et on cherche donc b, il est cherché en fonction de a, parce que chaque b dépend de son a. Donc voilà pour les définitions.
définition donc des limites. Alors, quand on cherche les limites en général, on remplace la variable par le nombre auquel tend la variable, et on trouve donc des formes de limites. Mais il y a des formes qui sont indéterminées, qu'on ne peut pas, deviner le nombre. Par exemple, si on a deux fonctions f de x fois g de x, f de x tend vers 0 et f de x tend vers l'infini, alors f de x fois g de x tend vers 0 fois l'infini. Alors l'infini, c'est un infiniment grand qu'on multiplie par infiniment petit. Alors ça va donner quoi? On ne sait pas, parce que ça dépend de l'ordre de grandeur de l'infiniment infiniment grand, l'infini, et puis ici c'est l'infiniment petit, parce que ici on note 0, mais c'est pas la constante 0, c'est une variable qui tend vers 0, et non pas 0. Donc ça c'est une forme indéterminée, et il faut la lever donc par des méthodes, soit on multiplie par la conjuguée, ça dépend des fonctions, on verra ça dans les exercices. Donc la première forme indéterminée c'est 0 fois l'infini, l'autre c'est l'infini sur l'infini, puis 0 sur 0, et l'infini moins l'infini. Ça, c'est les trois formes indéterminées que vous devez savoir en lycée. Après, donc, il y a trois autres que vous verrez donc après. Alors, pour les polynômes, c'est très simple. Donc, les polynômes, par exemple, quand x tend vers plus l'infini, on regarde le terme de Plé au degré, et donc ça détermine la limite quand x tend vers plus l'infini au moins l'infini. Donc la limite d'une fonction rationnelle aussi en plus l'infini au moins l'infini est égale à la limite d'équation de ces termes de Plé au degré. Par exemple, cette fonction à x, on associe 1 sur x à la puissance n, et donc 1 sur l'infini. 1 sur l'infini, c'est 0, parce que 1 divisé par l'infini, ça fait 0. Pour plus l'infini, pour moins l'infini. Donc 0 moins pour l'infini, 0 plus si on a plus l'infini. Et si on a moins l'infini, bon, c'est soit 1 sur 0 plus 1 sur 0 moins. Donc ça c'est 1 sur plus l'infini, ça vaut 0. Et donc cette limite, elle tend vers 0. 1 sur x à la puissance n, quand x tend vers plus l'infini, ça tend vers 0. Alors, par exemple, on a une autre limite ici, qui est la limite de 2 plus x à la puissance 1 moins 8 sur x. Alors là, quand x tend vers... quand x tend vers 0, quand x tend vers 0, ici, cette limite-là, elle va tendre vers quoi? Donc on aura 2 à la puissance 3 moins 8, ça fait 8 moins 8 sur 0. Donc on aura 0 sur 0. Donc il faut lever l'indétermination. Alors comment on va lever l'indétermination? Alors vous pouvez le faire. Donc vous pouvez donc soit faire développer 2 plus x à la puissance 3 moins 8, ça fait donc, comme vous le savez, x plus y ici. Donc on peut développer juste 2 plus x à la puissance 3. Donc ça fait donc x plus y à la puissance 3, c'est égal à x plus y facteur de x au carré moins xy plus y3. Moins 8 sur x. Donc si vous faites comme ça, c'est donc vous allez lever l'indétermination. Ou bien donc vous pouvez faire aussi la formule x à la puissance 3 moins y à la puissance 3, parce que ici on a 2 plus x à la puissance 3 moins 2 à la puissance 3 sur x, et vous allez trouver donc ce résultat. Sinon on le fera un exercice après.
Alors, voilà un exemple. On a une fonction f de x qui est égale à la valeur absolue de 2x sur x. Alors, si on cherche la limite de f, donc de f en point 0, et là, on va la limite de f de x en point 0, il y a la valeur absolue de 2x sur x. Alors, donc ça dépend, est-ce x positif ou négatif. Donc, quand je fais la limite à droite de 0 يعني شنو هي à droite de 0 يعني x كبير على 0 à droite يعني حنا كبار على سميتو لو بوين فاش كنشرحوا لا ليميت à gauche ça veut dire moins هنا اقل من لو بوين sur lequel on cherche la limite. donc هنايا الا كان la limite à droite donc à droite valeur absolue du x est égale à x. Donc la limite va être 2, ou à gauche il sera moins 2. Et la fonction n'est pas définie au point 2. ماشي مشكل فسميتو إلا كنا كنقلبوا على limite ماشي لازم تكون la fonction définie au point sur lequel on cherche la limite. وهنايا عندنا la limite à droite est égale à 2 ou la limite à gauche est égale à moins 2. Donc la limite au point 0 n'existe pas pour cette fonction qui est f de x égale valeur absolue de 2x sur x. Donc pour l'exemple Tani, voilà on a la fonction qui est 4x au carré moins 1 sur 2x moins 1 quand x tend vers 1,5. C'est une fonction quand x tend vers 1,5, on a 0, on a 0. On va factoriser donc on 2x moins 1 facteur de 2x plus 1. On va lever donc l'indétermination pour qu'on ait la limite de f de x est égale à 2. Donc la fonction il est donc la limite il est égal à 2 à droite et à gauche. Donc il a une limite il n'est pas défini au point 1,5, mais il a une limite en 1,5 parce que la limite à droite et la limite à gauche sont égaux بحال la limite à droite بحال la limite à gauche. واخا ما تكونش عندنا اف دو ان ديمي ماشي مشكل. يقدر يكون عندنا مثلا بعض الوقت كيعطيك اف دو ان ديمي ولكن ماشي فهنا يقدر يعطي لك فيها نوتر بوين يقول لك مثلا اف دو ان ديمي تيغال 5 ولا هكذايا سا شونج غيان مادام انه عندنا ليميت ا دروات تيغال ليميت ا غوش يعني لا ليميت اكزيست. لا فالور دو لا فونكسيون غتهمنا غير الا كنقلبوا على لا كونتينيتي. إلا خرجوا على كونتينيتي غنشوفوا بأنه لازم يكون اف ديال لو بوين sur lequel on cherche si la fonction est continue خص تكون فيها la fonction définie bien sûr وخص يكون égal aux limites à droite et à gauche. Voilà. Donc l'exemple الآخر عندنا هنا f de x est égal à 4 moins x pour x inférieur à 1, 4x moins x carré pour x supérieur à 1. Donc on cherche la limite de f quand x tend vers 1. ها هي donc la courbe هنايا. Donc on cherche هنايا on va chercher la limite à droite et à gauche de 1. Donc هنايا donc on cherche la limite de f quand x tend vers 1 pour x inférieur هنايا la limite au point 1 هنايا la fonction n'est pas définie au point 1. هنايا le domaine de définition اشنا هو r moins 1 حيت ما كاينش هنا هو égal. Donc c'est R moins 1 le domaine de définition. Alors, la limite quand x tend vers 1, donc la limite à droite et à gauche. Et là, quand je la limite مثلا à droite, donc هنا كبار على 1. Donc فين هنا situé فين؟ situé هنايا في 4x moins x au carré. Donc 4x moins x au carré, إلا remplacina x par 1 غتعطينا 4 moins 1, donc ça غتعطينا 3. ها هي la limite de f de x quand x tend vers 1 à droite ou là un plus ou à droite est égal à 3. غنشوفوا دابا à gauche إلا حنايا x inférieur à 1 donc ما غاديش نكونوا هنا غنكونوا هنايا 4 moins x donc غيكون عندنا 4 moins 1 donc يعني 3. donc la limite à droite ou la limite à gauche كلهم كيساويو 3. إذا la limite ديال f de x كتساوي 3 quand x tend vers 1. واخا ما عندناش f de 1 qui est défini. Donc هاد la fonction هادي il a une limite au point 1 qui est 3.
Donc, d'abord, je fais la continuité d'une fonction. Une fonction f, باش تكون continue au point x égale a, اش نقصها f تكون عندها une valeur déterminée. لازم يكون عندنا f de a existe ماشي بحال la limite. Donc, مثلا b هو هاد la limite هو هاد f de a est égal à b مثلا f de a est égal à b هو يعني الصورة ديال a f هي b f de a est égal à b. Alors, خصنا عاوتاني يكون عندنا la limite de f conextant vers a خصها تكون égal à b. تكون موجودة وتكون égal à b. Donc, une fonction, pour qu'elle soit continue, donc il faut qu'elle soit déterminée au point sur lequel on cherche la continuité. Et il faut que la limite à droite et la limite à gauche soient égaux à f de a. Si au moins une de ces conditions n'est pas remplie, on dit que la fonction est discontinue au point x égale a. Il y a la continuité. Donc la limite à droite et la limite à gauche, donc on dit que f admis L qu'un infini ou l'infini à la limite à droite ou à gauche, si la restriction de f a au moins l'infini a, admet L comme limite en A, donc on note comme ça. Donc déjà c'est un مشكل. On passe. Donc هنا غنشوفوا la limite de fonction composée. Il a مثلا une fonction f rangée ou la g rang f. G rang f, يعني la limite de g de f de x. باش نشوف كيفاش خصنا نديرو. مثلا racine de x c'est une fonction composée. La racine de x au carré plus 1 par exemple. Racine de x au carré plus 1, c'est une fonction composée de deux fonctions. La fonction f, il y a x, on associe x au carré plus 1, ou la fonction g, il y a la racine. Donc la racine de x au carré plus 1, il y a la forme de g de f de x, avec f de x est égal à x au carré plus 1, et g il y a la racine maintenant. Donc باش نلقاو la limite, كيفاش كنخدموا بلا فونكسيون اللي هي في الداخل ديال هنايا مثلا اف دي اكس كنشوفوا لا ليميت ديال اف دي اكس في هذا لو بوين نيت اللي قال لنا باش نلقاو فيه لا ليميت. دونك كنشوفوا لا ليميت ديال اف دي اكس او بوين ا اون فوا كنلقاوها كنديروا لا ليميت دو جي في هذا لو بوين اللي لقينا في هذا لو بوين اللي لقينا يعني اللي هو لا ليميت دو اف دي اكس كونيكستون فيغ ا في لو بوين بي. Donc, on a la limite de g au point B. Ou la limite de g au point B, il y a la limite de g de f de x quand x tend vers A. Donc, أول حاجة كنديروا la limite de f de x في هذا le point اللي عطانا. ثاني حاجة كنديروا la limite ديال g في le point qui est égal à la limite ديال f au point x égale A. والنتيجة هي la limite ديال g rang f quand x tend vers A. Donc غنشوفوا حاليا هذاك التيوريم دي جوندارم كاين اللي كيسميه التيوريم ساندويتش او بيان التيوريم دونكادرومون. يعني إلا عندنا ثلاثة ديال لي فونكسيون اف جي اش trois fonctions réelles définies sur un intervalle i, colonne définie sur un intervalle i. Pour tout x donc qui est proche de a, qui est autour de a, كيكون عندنا هاد g de x كاينه ما بين h de x و f de x. Donc هي g de x il est compris entre f de x et h de x. Donc اش كيقول لنا هذا التيوريم كيقول لنا الا كانت هاد لي ليميت ديال اش دو اكس ولا ليميت ديال اف دو اكس لا ليميت ديالهم او بوين اكس ايكال ا بحال و il est égal au point A. الا كانت لا ليميت دو اش دو اكس et la limite de f de x quand x tend vers A sont tous égaux à L.
la limite de f de x quand x tend vers a est égale à la limite de h de x quand x tend vers L. يعني on conclut que la limite de g de x quand x tend vers a هي غتكون L. وعلاش كيسموها تيغام دو جوندارم؟ يعني هنايا لي جوندارم شنو هما؟ هي اف دو اكس و اش دو اكس، ولو بريزوني شنو هو؟ هو هذا جي دو اكس. دونك هنايا حابسينو جوج لي جوندارم حابسين لو بريزونيي حتى يدخلوا للحبس مثلا. دونك هذا هو اللي مزيرينو، عليها كيسميوه تيغام دونكادغمون. وهنايا باينه بانه الا عندنا دونك اش دو اكس اف دو اكس عندهم لا ميم ليميت او بوان ا، وهاد جي دو اكس محصوره ما بين اش دو اكس و جي دو اكس، يعني راه كتكون حتى هي سميتو كيجبروها باش تاخد لا ليميت ان. دونك هادي كنستعملوه في زيكزيرسيس خفاف. دونك من بعد غنشوفوا لي زوبيراسيون في لي ليميت. يعني الى عندنا مثلا ليميت دو اف دو اكس ولا ليميت دو جي دو اكس عرفناهم وبغينا نلقاو لا ليميت ديال الصوم ديالهم، دونك كنديرو لا الصوم هنايا ال بلس لانفيني كال بلس لانفيني، ال موان لانفيني ديما هو موان لانفيني حيت حاجه كبيره مثلا سميتو الملايير في الملايير ناقص 0.1 راه كيبقى ديما في موان لانفيني. بلس لانفيني بلس لانفيني هي بلس لانفيني، ولكن هنايا موان لانفيني موان لانفيني هو موان لانفيني مزيان، ولكن بلس لانفيني موان لانفيني ما حيت واحد الحاجه كبيره بزاف نقصوا منها واحد الحاجه صغيره بزاف، النتيجه ما نقدرش نقولوا واحد. سا ديبون من هاد لوغدغ دو غروندور ديال هاد لي زانفيني اللي كاينين هنايا ديال بلس لانفيني وموان لانفيني. دونك هادي سي اون فورم انديتيرميني، كنقولوا سي اون فورم انديتيرميني، وفي لا ليميت خصنا نلقاو واحد الطريقه باش نتخلصوا منها. دونك عندنا هاد بلس لانفيني موان لانفيني هي لا فورم انديتيرميني ديال لاديسيون، لاديسيون. دونك بالنسبه لا ملتيبليكاسيون دي فونكسيون عود عندنا لا ميم شوز، ان نومبر فيني فوا بلس لانفيني سي بلس لانفيني، ان نومبر فيني فوا موان لانفيني سي موان لانفيني اكسيتيرا. دونك هنايا كيكون عندنا المشكل عود ملي كنضربو زيرو فوا لانفيني، سواء زيرو بلس نضرب في بلس لانفيني ولا زيرو نضرب موان لانفيني. دونك واحد لا غروندور انفينيمون غرون كنضربوها في واحد لا فاريابل صغيره بزاف قريبه من زيرو، ما نقدرش نقولوا شحال النتيجه ديالها حيت سا ديبون لي زوردور دو غروندور ديال هاد لانفينيمون غرون لانفينيمون بتي. وهنايا دونك لانفيني فوا لانفيني سا ديبون، الا كان بلس لانفيني بلس لانفيني سي بلس لانفيني، بلس لانفيني فوا موان لانفيني سي موان لانفيني. دونك الا كانوا دو ميم سيني كيكون عندنا بلس لانفيني، الا كانوا دو سيني كونترير كيكون عندنا موان لانفيني. دونك هنايا لوكوسيون عود لا ميم شوز، وعندنا دي فورم انديتيرميني، جوج ديال لي فورم انديتيرميني اللي هما 0 سور 0 ولا لانفيني سور لانفيني. دونك هادو هما دونك جوج ديال لي زانفينيمون. دونك هنايا كتعطينا جوج ديال لي فورم انديتيرميني في سميتو ملي كنديرو هاد لوكوسيون ديال لي فونكسيون. زايد وحده هنايا في لو برودوي، زايد وحده في لاديسيون، هي 4 ديال لي فورم انديتيرميني اللي عندنا في هاد يعني في الليسي كاينين دي فورم انديتيرميني اخرين اللي غنشوفوهم من بعد، كنشوفوهم سميتو في لي كلاس الاخرين. المهم هما سا كونسيرن مثلا لا بيسونس 0 0 على بيسونس 0 و لانفيني على بيسونس 0 و على بيسونس لانفيني. هادو ما كاينينش في سميتو في البروغرام. دونك هذا هو الدرس ديالنا. من بعد غنشوفوا دي زيكزيرسيس في هاد لي ليميت وفي لي كونتينيتي ان شاء الله.